Sihlanganyele encwadzini yabaseRoma 15 verse 4 nencwadzi yetento imisebenti yebapostoli sahluko 13 verse 22. Konkhe kwasendvulo lokusembhalweni kwabhalelwa kufundzisa tsine kuze sibe nelitsemba lelingumphumela wekubeketela newekucinisela lesikutfola kulowo mbhalo. Konkhe kwasendvulo lokukuphi Lokusembhalweni. Lokusembhalweni kwabhalelwa bani? Tsine. Kwabhalelwa kufundzisa tsine. Kwabhalelwa kufundziswa tsine. Ngako ke ngineliciniso uNkulunkulu lokhulumako kuwe nakimi wakhuluma umfundisi Mndolo makasifundzisa based on Matthew 11 kuthi kufunza hayi kukhala kunemphumela wekuphumula. Ngako ke sitawufundza utifundzele siphindze sakhe isikhatsi sekufundza sekufundzisana leni kute sitotfola kuphumula, kute sitotfola kuphumula. Rest through learning. Yeah. Lokubhaliwe endvulo kusho ukuthi uma ngabe ungatholi kucinisela, lisho njalo, awungiphindzele konke. Konke kwasendvulo lokusembhalweni kwabhalela kufundzisa tsine. Yes. Kuze sibe nelithemba. Kuze sibe nelithemba. Kusho ukuthi mangabe ute lithemba, ngingathi ake sewuyifunze lencwadzi ngoba lokubhalwe la kubhalelwe ukuthi sibe nelithemba. Akukabhalelwa ukuthi sibe nemavesi, kubhalelwe ukuthi sibe nelithemba. Lencwadzi iyanikana lithemba bazalwane. Yanikana lithemba lencwadzi le. Lencwadzi kufundzisa ukuthi kude lifu ngeke line. Lencwadzi ithi thandaza litawuvela lifu. Lencwadzi le kusho ukuthi mawufeyila ethembeni kumbe kusafuna uthole lamanye emapage la kulencwadzi kuze utophasa, kuze sibe nelithemba. Bese ithini? Lithemba lelingumphumela wekubeketela newekucinisela. Lencwadzi sifunza kubeketela, endurance, perseverance. Lencwadzi isifundzisa ukuthi asichubeke noma ngabe uyeva lokuthi nyalo senginemaphelekece konke ukuthi angisuchubeka. Ngiva umtimba wami uthi angisuchubeka. Ngiva labasedude nami bathi angisuchubeka. Ngiva ku internet kuthiwa angisuchubeka. By the way, kumbe ngalelinye ilanga siyambonga uNkulunkulu nge-internet. Kepha mawuguqula the other side, i-internet ifundzisela abanye buvila. Labanye bakhaliphile ngayo, labanye bavilapha to come through internet. Ngoba ibalibatisa ngetinto labatawuphike kutibona onke malanga babe bangendi lutho bona. Ibanika tinto lesetentiwe ngilabanye. As their brain is rotting, somebody's brain is being enriched. So kumele kube khona sikhathi sekuthi close down i-internet and rise up, noma ngawe uyogola tintsetse, uthi, "I want to learn to do something today. Ngifuna kuhamba ngibambe intsetse." Nisekhona? Nisephatheke kahle? Noma uthi amen, noma uthi akunenzaba, at least say something. Ngibone kimi lokuthi yathi kuthini, internet is very good. Ye, lento iyamangalisa le. Utsintse emagama la ngi 2 3, kuphuma livesi lonke, kuyakulandzela masinyane futhi. And I do that honestly, sincerely, but kube nema commentary ye bantu bafundzile. Ufunze, ujule, ubusiseke, but while kukwendela konke lokho, khumbula ukuthi somebody wadonsa emthonjeni, wena wahlala kulomthombo lo sewakhiwe ngilomunye. You are losing your own well and your own mind will not explore the things of God, ngoba lokho losekudownloadwe ngilomunye, loyo muntu loyo watinika isikhathi to explore the mysteries of God. Thana unatha, uenjoya, uthi, "Thank you, Matthew Henry, for your commentaries, but I'm going to make my own commentary, ngoba lo nkulunkulu wakho uNkulunkulu wami nami." Bese le ncwadi lo wabhalelwa yona, uthi, "Nami ngifuna ukutihlalela nayo nje, ngiphathe ipheni yami nekwekubhalela, bese ngicela thishela lomkhulu, umoya longcwele, so yangisita ngidonse leli themba lelifihlwe embhalweni." Sihloko sami, sengihambe kangaka, sengijulukile, ngibheke ngase ngiyocetha, ngikhani ngenta. My topic says, bazalwane, sihloko sithi, God will help you accomplish what he wants. uNkulunkulu utakusita kuthi ukwente konke lafuna kuthi ukwente, noma kutawuba ngemaviki lamabili noma lamathathu, ngite kahle liciniso. Kepha la it's more than inshumayelo yebazalwane, yi-assignment yekuthi uhambe wente konke uNkulunkulu lafuna ukuthi ukwente. Mangabe kumele ukwente ngendiza, mina ngidakutshela mahala ukuthi udaba nayo indiza. Mangabe lokhu uNkulunkulu lafuna ukuthi ukwente kudzinga indiza, you will have it. Mangabe afuna ukuthi ukwente ngekuthi manzini wonke abe wakho, utaba nayo emanzini. Why worry? Ngoba umhlaba waJehova nekugcwala kwawo. uNkulunkulu utakusita kuthi ukwente konke lafuna ukuthi ukwente. Ngicela sesezame kulandzelana ke. uNkulunkulu utakusita kuthi ukwente konke lafuna ukuthi ukwente. Sibhekise kimi. uNkulunkulu utangisita kuthi ngikwente konke lafuna ukuthi ngikwente. Again, uNkulunkulu utangisita kuthi ngikwente konke lafuna ukuthi ngikwente. Again, uNkulunkulu utangisita kuthi ngikwente konke lafuna ukuthi ngikwente. Again, uNkulunkulu utangisita kuthi ngikwente konke lafuna kuthi ngikwente. Again, uNkulunkulu utangisita ukuthi ngikwente konke lafuna kuthi. Ngikwente. For the last time, uNkulunkulu utangisita ukuthi ngikwente konke lafuna ukuthi ngikwente. Ngifisa sinakisise lafuna kuthi ukwente. Makhona lekumele sikudwebele kakhulu empilweni yethu kuze sente konke, kumele sidwebele liqiniso lekuthi lafuna kuthi ngikwente, ngoba kunalokufuna wena mose yakubona okufunwa nguwe, but kunala kufunako uNkulunkulu. uNkulunkulu is not in a journey to please us, but he is in a journey to partner with us kuze sikwende konke lasilethele kona lamhlabeni, kuze sikwende konke lafuna ukuthi sikwende. Izenzo 13 verse 22. Wabeka Davide waba inkosi yabo. uNkulunkulu wafakaza kahle ngaye nakathi, ngitfole kutsi Davide indvodzana yaJese ungumuntu wenhlitiyo yami. Ngithole ukuthi David indvodzana yaJese ungumuntu wenhlitiyo yami. Yes. Umuntu lotakwenda konke lengifuna kutsi akwente. Ah, uye umuntu lotakwenda kokungakhi? Konke. Konke. Konke lengifuna kuthi akwente. Konke. Utakwenda konke lengifuna kuthi akwente. Sitamhlola lo Davide uNkulunkulu lasho njena ngaye. Uthi ufuna akwende konke leku. Uthi utitholele. Utitholele umuntu longabitwanga ngisho ngesikhathi labanye babitwa. Wathi uNkulunkulu yena loyo longabitwa ngumuntu mina sengititholele. Sengititholele. Lo muntu utawukwenda lamuhla ngineliciniso ukuthi uNkulunkulu utitholele wena kuthi wente konke lafuna ukuthi ukwente. Davide sewafa, sekusele wena nami lamuhla. uNkulunkulu utakusita wente konke lafuna ukuthi ukwente. uNkulunkulu utawukwenta ngoba utibophele ngesivumelwano ngaJesu Kristu ngengati yakhe kuthi utakusita, not for your wants but for his wants, not for your will but for his will. So mine ke ngingamangala ukuthi intsando yaNkulunkulu ungayesaba uthi eish ilukhuni, because lokuthandwa uNkulunkulu should be the best for you also. Mangabe akuthanda kukuhle kuye, yini longayichwensa lefunwa uNkulunkulu, lenhle kuNkulunkulu, wena uyichwensa chwense kube nemabadlana, kube ngazuthi hey wena no no no. uNkulunkulu utakusita kuthi ukwende for his glory, not for your glory. Kunengoma lengiyicambile ke mntolo la, ngicela sibonke labarekhodako bangasheshi bayithengise ngingakayi-release. Ngibuka la kungenteka baciphe tincingo nje nyalo lo sengidawuhlabelela. So le ngoma ke le ngoma bazalwane kusezi artist enayo eyami ngedwa bazalwane. Le ngoma it's on your marks, get set. You shall do the purposes of God. On your marks, get set. You shall do the purposes of God. You shall do them. You shall do them no matter what. You shall do them. You shall do them no matter what. On your marks, Get set. You shall do the purposes of God. On your marks, get set. You shall do the purposes of God. Yes, you You shall. shall do them. Oh, yes. You shall do them no matter what. Oh, yes. You shall do them. Oh, yes. You shall do them no matter what. Sesiyibambile. Asiyihlabele ngathi sesiyibambile ke bazalwane. One more time. Take it, please. Oh. On your marks, On your marks, get set. get set. You shall do. You shall do the purposes of God. On your marks, On your marks, get set. get set. You shall do. You shall do the purposes of God. You shall do. You shall do them. You shall do them no matter what. You shall do them. You shall do them no matter what. On your marks, On your marks, get set. get set. You shall do. You shall do the purposes of God. On your marks, On your marks, get set. get set. You shall do. You shall do the purposes of God. You shall do. You shall do them. No matter what. You shall do them no matter what. You shall do. You shall do them. No matter what. You shall do them no matter what. Yes, hallelujah. Amen. Hallelujah. Yes. Sitawuchubeka sihle siyi-practice. You shall do them no matter what. You shall do the purposes of God against every proven record lonayo lethi you cannot. Konke lokungaba khona emlandveni wempilo yakho lokukhuluma lulwimi lwekuthi wena ungiloluhlobo lolunenhloko lelikhulu njengayetikoloshi, but you shall do them. Genesis 17 verse 17. Let's quickly read that one. Abrahama wakhothamisa buso bakhe batsintsa phasi wahleka akhuluma yedvwana enhlitiyweni atsi, konje kungenteka yini kutsi indvodza itale Akhuluma umntwana nabani? Yedvwana. Ukhuluma kuphi yedwa? Enhlitiyweni yakhe. Enhlitweni, njengaloku neyakho ikhuluma lapho, njengaloku neyakho ikhuluma, neya Abraham yakhuluma, yathini? Konje kungenteka yini kutsi indvodza itale umntwana seyineminyaka lelikhulu? Kungenteka yini indvodza ibe nemntfwana seyineminyaka lemingakhi? Lelikhulu. Lelikhulu. Angiyadi yakho mingakhi loyibalako, hayi yekuphila, kepha iminyaka yekwetama leyenta kutsi ukhulume wedvwa enhlitiyweni utsi, awu nceke, ungilosi nje wena usepulpit, usemoyeni, ma ungabuya la ngikhona khona unga-understand. Ma ungabona lesami simo, mfundisi, ngicabanga ukuthi imessage yakho ingashintsha. Nothing will change. Scientifically proven barren. Kepha uNkulunkulu wathi you shall have. Uphindze ukhuluma uthini? Uyengeta. Ungeta lubonza lwe-impossibility uthini? Kona kungenteka yini kutsi Sara atale umntwana saneminyaka lengu-90? Uthi uNkulunkulu ukhuluma naye. Uyasuka uyahlala uyahleka. Uhleka yedwa uyathi uNkulunkulu ukakhulume nje ngoba sezulwini. Ngoba akathi ngiphalishi lemuntu uhamba etaladini tegolide. Uthi kuthi uyasibona singanani thina. Iminyaka yethu seyihambile. You shall do the purposes of God no matter what. No matter what. Ake ngibaphangise khona ngidosonzele ekugcineni. Moses ungilomunye. uNkulunkulu uthi yehamba uyele wathi Moses angikwati ukukhuluma ngisilo lichalachala solo kwathi ngihlo angikwati. Awupho kutshela bani. Lo munye nguDavide unel record lebuphingi nelekubulala. Kepha la kubhaliwe ukuthi Davide sengidikhethele utawukwenta konke. Utakwenta konke. Rahab unel record Rahabi uyatiwe eJericho. Kepha Rahabi utawukwenta konke. uNkulunkulu lamhlelele ukuthi akwente. Manje ke sengiyahamba ke ngemehlo enhlitiyo ngiya ku conference room la kune interview khona labantu bafunelwa ema purposes of God bafunelwa tinto letinkulu tasimakadze. Sekune interview ke kubekwe mine nawe ukuthi siba interview siba interviewela uNkulunkulu lomdzala wetinsuku longcwele longafuni lutho lolungcolile. Siyambita lo wekucala Moses. Uyangena Moses. Umbuto wekucala ngibani ligama lakho awusitshele wena. Ngi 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 mo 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 zi zi zi. Bayabukana lapha interview bathi siyaphila ngoba lekufuneka umuntu otawukhuluma la asisumosha isikhathi sibe sibuda. Bakhwebane bathi ake sizamazame futhi. Una experience yini kulomsebenzi esikufunela wona? Ngine li record ngiyakwati kubulala umuntu ngedvana. Kusho ukuthi mina ngiyakhona ame murderer. Bathi siyafika ni. Oh bese ngikhohliwe futhi I am an undertaker ngoba ngithi ngingabulala ngiphindze ngigqumse. Ngqwa. Bathi laba ayu ungashiya inombolo mnakethu. Sitakutsinza athi makasithela athi yathi kuthini. Singabe simoshane emafayela akugcina le umuntu lo. Kuclear ukuthi lo akaqualify. Wesibili igama lalona libonakali. Bavele bathi ewu ukhona lo ukhona lomunye lapha fanele igama libonakale. Ichamukele nkosikazi ithi hayi ngicabanga ukuthi ngimi. Ungibani igama lakho? NginguSamaritan woman. Sisho ligama lakho sengalikhohlwa. Nginguwoman of Samaria. Awusitshele i-experience yakho ngalomsebenzi lesikufunela wona. Hayi ngiyakwati nje kuphatha emadoda azengce ku5. Ngiyakwati kuba ngiwife wemadoda engce ku5. Nyalo futhi senginganisita nginewaka 6 angati nalakini ngikhona lengingamsita nalakini. Ngengeta waka 7. Waste of time. Siyabonga, singayithatha inombolo yakho. Yebo, in case you need my services. Khona lomunye Rahab. Yes, ngimi loyo. Igama lakho nginguRahab. Awusitshele experience yakho. I'm very good in prostitution. Ngingwadla nje lesenema record. Sengine experience eminyakana. Mangibuka kahle lo longala ngathi sake sadibana naye futhi. So mangabe nifuna nje ngiyenyuse le industry yaka prostitution, I'm the person. Ew. Or if you don't mind, I can leave you my number in case you need some private consultation. Bazi ngazidlala ngaNkulunkulu phela la. Kude uNkulunkulu wetingwadla la. Last one, Jacob. Yes, sir. Qhamuka Jacob. Yes, hayi ubukeka ngathi ukahle nje kunjani? Hayi ngikhona, sitshele umsebenzi wakho lo ufunako. Ngifuna ukucamba emanga. Experience, I'm very good. I'm very good, sir. Sengiwacambile ningibona nje nginetibusiso tekucamba emanga. Futhi ngabusiswa ngemanga. Nalo msebenzi ngiyathi ukuthi wami. Lihhovisi lekucamba emanga ngiyali-occupy. Bathi kuthi uyamati uNkulunkulu lo. Lona longena shade of turning. Asetshendelwe nguJakobe. Bathi okay gentlemen, bogatsa lucingo. Makuhambe kahle konke sitakutshela. Bahambe ke bamikise i-report kuNkulunkulu lobathumile ukuthi abamfunele. Kuthi wena lomdzala wetinsuku, we have tried our best. Kude lokufanele wena. None of these qualify. Ake uyofuna labataleke kahle. Ngoba sidibana nebantu lababhunyiselwa ngetinyamatane letimbi. None of them qualify. Inkosi yasezulwini ithi kulungile, ngiyabonga lusito lwenu, ngicela kubona la nibabeke khona. Ngifuna kubona bona labo kuthi nibabeke phi. Bathi wena Wasezulwini kuyanuka nekunuka, asifune kusondzela, kepha sewungatihlolela. Atiyele uNkulunkulu kulomdustbin, afika abone ukuthi these people are broken, these people are rejected, these people are not wanted. Bayabanukela labanye, ngisho sebangekho ephingini boRahab, solo baneliphunga lelibi kubantu. uNkulunkulu uya kuloyo mdustbin, uthi hawu nembadla, walimala kadzeni Rahabi, kepha mina uNkulunkulu nginesandla, sandla sami semusa, my hand of grace, my grace and mercy can do something better out of the broken pieces. Uthi angifuni vele labataleka kahle, angiketeli labaphilako, ngitele labagulako, angiketeli labasepalace, angiketeli labakwati konke, labanako konke, ngitele labalahliwe, ngitele bona. Sandla semusa simlandze Rahabi lodzajuliwe walahlwa. Sandla semusa samkhokha sayawumbeka Rahabi masema selayinini, afakaza, beva bafakaza labanye bathi awu liyangibusisa leli verse leliku-Isaiah 42, athi Rahabi ngisengakalifunzi liBhayibheli, angilati liBhayibheli, kepha lenginganitshela kona ukuthi umhlanga lofecekile akawephuli. Ngisengikade kuthi khona yini evesini, kepha impilo yami lenginganitshela kona ukuthi simakadza akalahlani, akalahlani. Kunabo Rahabi la, sandla semusa sakuthatha nalamuhla sola wesinzi. You are not too heavy for the hand of grace. Sibuyele sandla semusa kunetimbungane, sibuyele siyawudobha boJakobe labathi mabahamba kuthiwe lona ngilomcambi manga. Sandla semusa sithi ngidawukusebenzisa. Sibuyele sandla semusa siyofuna sihlanganise ama pieces lalahliwe bantu, amhlanganise Moses, abuyele abe better than before, ngoba kusekho kulahlwa kulaba sesandleni semusa, kulaba kuKristu Jesu akusekho kulahlwa. Aphume Moses athi how miracle, athi uNkulunkulu uyathi kuthini, "You are fine. I was missing somebody who talks like you, Moses. Bengifisa kuba nemuntu lonjengawe mina ngiyokhuluma kuFaro." Athi Moses, "You are wonderful, you are exceptional, unje my son, my daughter, you are okay before God, you are okay before God." Actually waze waba ne-default kuNkulunkulu, uthi uNkulunkulu, "At least I'm happy to find somebody I can work on." Lo ngikhuluma kumdustbin wakamoya, kukhala so uNkulunkulu udobha bantu lasebalahlekelwe ngemathemba kuthi they can be anything for God. Ubadobha khona, awudzingi titayela, awudzingi kukwati kuthandaza kakhulu memete. The hand of grace is able to make you. The hand of grace. Samaritan woman. You qualify. Ngimangele ke mawufundza kumaHebheru sahluko 11, except for the Samaritan woman, uyabathi labana ngibashoko babhalwe under heroes of faith, emachawe etenkolo. Usho Rahabi, ngisho Rahabi kuthiwa she is a hero of faith. Uyathi wentani? Akashumayelanga, wafihla nje bantu baNkulunkulu. Kubafihla, ngisho kufihla abantu baNkulunkulu ezulwini, kwathiwa ulichawe. Mina bengingabheka bo Pastor R labashumayele locally, internationally, kuthi ngibo heroes of faith. Kuthathwa bo Rahabi, kuthiwa Rahab, your act of faith have been given credit in heaven. Your act of faith, your act of faith. Nothing you do for God is evaluated to be something little. Makakubuka lokwentile uNkulunkulu, uthi angikubhale kutokwati bonke bantu ukuthi kwake kwaba naRahabi labathi bamlahla bamfaka kumdustbin, ngamthatha, ngamthatha. Ukhanza bo Abraham sebayathwashada le kuma heroes of faith. Ukhanza bo Jacob sebayathwashada le kuma heroes of faith. Ngiko lizulu litawumangalisa. Umbuto ngingakafiki kulombuto, yini Jesu akhone kusebenzisa bantu labasembhinini, bantu labangema rejects, bantu leba ngema unwanted? Ngilokuthi naye watalelwa esibayeni, naye waba rejected by men. He had no beauty, he had no reputation. That is why uyabati bantu. Bese ke lithi noma kwabanjalo uNkulunkulu wamphakamisa, wamnika ligama lelingetulu kwawo onke emagama, kutsi egameni likaJesu emadolonga atawukhothama. The grace of God changes the story. Ngicela sisukume sitothandaza. Umbuto lenginawo akusiwo umbuto lothi are you good enough, akusiwo umbuto wekuthi are you able, but umbuto lenginawo uthi are you willing? Are you willing? Ungatsandza yini? Uyatsandza yini? Uyafuna yini kuthi Nkosi thuma mina? Are you willing? No record of righteousness. Are you willing? Nkosi, mina ngalimala. No. Are you willing? Nkosi, mina angikwati. Are you willing? Nkosi, mina anginalutho. Are you willing? That is the heaven from that's the question from heaven. Are you willing? Rahab wathi I'm willing. Wathi uNkulunkulu, that is enough. That's a signature bengiyifuna kuwe. Then we can partner. Then we can partner. Ngabe ukhona lamhla lothi Nkosi, I am willing. I am willing. I am willing. I am willing. Ngisemdustbinini netimbungane, but I am willing. Angicabanga ukuthi ukhona lamhlabeni longathi mangeva story sami athi ngingakhona kwentela lutho simakathe. Lizulu alibali ukuthi bangakhi labathi you don't qualify. Lizulu lithi, are you willing? Are you willing? Are you willing? Oh Lord Almighty, Father of all grace, Father of all mercy, Father of all love, Father of all power and wisdom, Father of majesty, Father of all abilities, able to do abundantly more than all we can ask, more than all we can think, more than all we can imagine. I am asking, Holy Spirit, that you will ignite that heart with a willingness to say yes to you. And Lord, I am asking that you will take shape, kuthi Nkosi uyishape, uyimolde lenhlitiyo lamuhla lethi, Nkosi, I am willing. Kutaba imiracle, Nkosi, ukuthi kube khona lo tawukwenta ngami, ngoba I don't know, I have tried. Ngingilolu hlobo loselwatiwa ngisho luchamuka ukuthi I cannot, kepha Nkosi, if there is anything you can, I am willing, I am willing. Lord, you know how to mold, how to shape. The universe is evidence enough for us to trust you with our lives. Umhlaba, Nkosi, lo udalile wenele ukuthi singayekela impilo yethu, siyekele lesandleni sakho, ngoba maye uyakwati kwenta simakadze, maye uyakwenta simakadze. Wena lo wente indlovu lenkulu, wente nentuthwane lencane. Wena lo wente itiger legijima ngematubane, uphindze wenta lufudu loluhamba ndzawonye kushone ilanga. What a mighty God we serve. Lord, you are able. Wena lodala ifish lehlala emandini, uphindze wadala inyoka lengahlala emandini. What a mighty God you are. May every soul be ignited by your spirit towards a desired destiny for the glory of God. Against all odds, you shall do all that God wants you to do. Against every form, every power, every principality. I cannot even pray against those because they were defeated when Jesus was at the cross. Jesus took the credit before any man prayed against powers and principalities. They are not your match because Jesus defeated them by the cross. Therefore, you shall do all that the Lord wants you to do, because the grace is sufficient to carry you through to do it all. Let's give praise to the Lord. Let's give honor to him.